Chini bwskango mwsaphainani bagwi tai dogan gana gini tongnai. Chini oro chairman phaikhe kok sanai, chini borok chini uta sakani chairman phaidi. Bisi kwtal kiphil phaikha, tini ni salo, mare kiching tongthok lainai, tini ni salo. Bisi kwtal kiphil phai- Ingrejini Bongabdo, Banglani Sokabdo, Buddhabdo. Chwng saimano, tabuk Khristabdo 2022, Bongabdo 1429, ebong tini Bharotani yang bwskang porjonto chini 1432 Tripurabdo. Omo bahai khe wngkha, chini Tripurani laibuma kaisa Rajmala hwnwi tongo. Rajmala o chwng, o Rajmala chini bijap laibuma chini Tripura hani chini raja rokni je 184 jonani rajani itihas aro jottono swijak tongo. Kintu kalkrome chini omo kwmate kwmate abono songrokhon khlai tongnaini, tongnai omo hai sahit chini bororok. Aborokno upojukto babe chwng songrokhon khlai maliya, ba rajnitigoto babe, ba jatigoto babe. Omorok kwmate, kwmate, kwmate chini kwbai thangkha ek somoyo. Tabuk chwng saimankha, omono chini onek swikwrwng sahityik rok, tini chini Dananda song hai bororok, thaisingo saka Olindra Lal Tripura song hai bororok, Naphurai Jamatia song hai bororok, borok omono onek oitihasik kwcham borokno thumwi nai, onekta jagani itihasno borok songrokhon khlaikha. Nukha je 118tomo chini Maharaja, 118tomo Maharaja, bono Himti, notoba Jujarupha, bo puila.